Gitega Entertainment TV, tubaramutse twongere tubahe n'ikaze. Turazi ko muri benshi muri ko muradukurikira, muri benshi munezerwa n'ibiganiro vyacu. Nico gituma twama turiko turaronderera ibishobora kubashika ku nyota kandi mwese mushima. Murazi yuko imbonesha kure yanyu Gitega Entertainment TV muyisanga kuri Facebook, mukayisanga kuri YouTube, aho tubabwira ibintu bitandukanye, yaba amakuru avuga ku bijanye na sport, yaba amakuru avuga ku bijanye no kwidagadura, umuziki n'ibindi byinshi cyane gose. Uno munsi twashimye kugaruka muri sport, twagarutse ku rukino rukomeye cyane ruzohuza umugwi wa Musongati na Flambeau du Centre ku munsi wa 17 w'ihiganwa. Ni derby ikomeye cyane gose, derby ibiriko yitabirwa n'abantu benshi bava mu ntara zitandukanye, tutibagiye yuko abamenyereza nabo baba biteguye cyane kw'izo nkino. Twagiye turaganira mu biganiro vyacu, turumva ko bariko baritegurira cyane runo rukino, abakinyi niko kuko nyene, abarorerezi niko kuko nyene. Mbega ku ruhande rw'abafana b'iyo migwi naho bimeze gute? Nico gituma mu kiganiro c'uno munsi twashimye gutumira abarongoye abafana ku mpande zose. Ubwa mbere ndabona ko ndi kumwe n'uwurongoye abafana ba Flambeau du Centre, reka ndamuramutse cyane. Murakoze cyane, Yves. Ego, abatari babazi, ninde? Nitwa Gilbert Niyuhire, nkaba ndi umukuru w'abafana ba Flambeau du Centre. Turaguhaye ikaze. Murakoze cyane. Ego, tukaba turi kumwe n'icegera c'uwurongoye abafana ba Musongati, nawe tukuramutse. Murakoze cyane, naje ndabaramukije. Idondora bariko baradukurira. Je nsanzwe nitwa Ndiwarugira Ernest, ndicegera ca perezida w'abafana ba Musongati ku rwego rw'igihugu cose, kubera ko twebwe twemeza yuko mu Burundi bwose abafana ba Musongati bahari. Nawe turaguhaye ikaze. Murakoze. Ego, nuko rero mwamaze kubabona abarongoye abafana, haba ku ruhande rwa Flambeau du Centre, haba ku ruhande rwa Musongati. Reka duhere kuri Musongati kuko ni namwebwe muzokwakira runo rukino, muzokwakira Flambeau du Centre. Mbega urubanza rwo kuri wa gatandatu mugwiteguriye gute? Urubanza rwo ku munsi wa gatandatu twiteguriye neza cyane, kubera ko iyo ugomba kwakira umushitsi umwitegurira mu mpande zose. Aha rero nkatera akamo na cyane cyane ku bafana ba Musongati gusidukana n'iyo nka bakaza kuraba i match ata mutima mubi. Nkatera akamo abafana ba Flambeau du Centre bakaza kuraba i match ata mutima mubi, bakaraba i match. Urukino nibaza ko ruzoba ruryoshe cyane gusumba mbe n'andi ma derby bamaze kuraba hagati ya Musongati na Flambeau du Centre. Tukiri ngaho, uriko uravuga ko mwiteguye kwakira abashitsi bagenzi banyu ba Flambeau du Centre, mwabiteguriye gute? Hari uturirimbo dushasha, hari akabijya muba mwarashizemwo mu kwitegura muri Musongati? Akabijya ntikobura, urazi ko hazoba hariho n'ihiganwa ry'abafana, akabijya ntikobura. Ku bijanye n'indirimbo ndibaza ko zizoba ari nyinshi cyane. Ku bijanye na sécurité, kugira ngo umuntu amenye ati ujyanye ikibazo mfise ntegezo gitura naka, hari zoba bari bambaye ama badge ya sécurité kugira utegeze kumenya uwo ushobora kubaza kwitura iyo gihe mufise ikibazo. Hanyuma ku miryango naho, imiryango nka yose izoba yuguruye. Gusa ikindi ciyongera ko nuko abafana ba Flambeau du Centre, ndanatomboye yuko duce tugirana ikiganiro na perezida wabo kubijanye na club, tubasaba yuko boshika kare, bagashika kare bakagura amatike, hanyuma bakaja ku ruhande rwo hariya anye kwirya hoteli yahora ari ya Aigle Noir, niho umuryango wabo uzoba uri. Baguze amatike, hanyuma bakinjira, tukabereka ikibanza cabo, hanyuma tukaraba umupira. Urukino ruzoba ruryoshe cane. Gilbert ati barabiteguriye cyane gose, namwe mwiteguye gute muri Flambeau du Centre? Twebwe ubwa mbere ho tuza turabashitsi, none rero umushyitsi aho yerekwa ko yicara n'ivyo akora avyerekwa n'abahasanze. Twebwe rero twiteguriye neza ku rukino rw'ejo. Ni derby nivyo, izo bihuza imigwi novuga ikomeye ngaha mu gisagara ca Gitega, ariko kandi n'amanota atatu nta bazorengenza ko atatu kubera yatsinze. Mugabo ni kakandi kanyarigabo, mbega none urukino za gutahukana nde? None rero nibaza yuko nkuko maze iminsi mubona ama derby, cyane cyane ngaha Gitega, ubu derby y'Igitega yaramaze guhindura isura, si vya bindi byo mu myaka yahera. Aho umwe wese yavuga ati uko bigenda kose Flambeau du Centre ntibizokwigira bibaho ko vy'ukuri yoshobora gutsinda Musongati. Nibaza rero nico gituma ubona yuko ubu mbere n'akariro si cyane gose, kubera bavuga bati birashoboka canke ntibishoboka, birashoboka canke ntibishoboka. Birumvikana rero yuko derby y'ejo izoba nta bwoba buzoba burimwo, ahubwo bavuga ati reka turabe mbega ninde ashobora gutahukana amahirwe yo gutahukana amanota 3. Ku ruhande rw'abafana, abafana ba Flambeau du Centre na cane cane muciye muri club Urumuri, hari akabirya, hari utuntu bariko barategura kugira baze gushigikira umugwi wabo wa Flambeau du Centre, na cane cane mu gihe tuzi yuko umufana ari umukinyi wa 12. Cyane gose, akabijya ntikobura, akabijya ntikobura. Bamaze iminsi bitegura vy'ukuri, bitegura ku mutima, mu mutwe no ku mubiri, mbe bazoza bashajije vy'ukuri baje gushigikira umugwi wabo. Vyumvikana rero bamaze iminsi bategura n'uturimbo dushasha turahari twa derby nyene, kandi vyumvikana yuko vy'ukuri ejo ntihagire usiyiba, vy'ukuri ibintu bizaba bimeze neza cyane. Nuko Ernest, tugaruke muri Musongati. Mwebwe muheruka gutsindwa ku rukino rw'umunsi wa 16, mbega mwumva mufise icizere yuko mushobora kuva imbere mu wa Flambeau du Centre, na cane cane kubera akamorale gashobora kuba atari kirenga? Kuvuga yuko muri Musongati, uri umufana wa Musongati, utegerezwa kuba amaze gutahura yuko mu rukino havayo ibintu bitatu: gutsindwa, gutsinda no kunganya. Rero mw'ico gihe morale ntushobora kuyitakaza nk'umufana. Umaze kuyitakaza uri umufana, ntubura umufana vy'ukuri. Umufana w'ukuri akunda ekipe, mu bihe bigoye barajana, no mu bihe biryoshe. Rero ho urumva yuko n'amata aba avyaye amavuta, ca bisaba yuko twishigikira bikwiye. Twebwe mbere sibanga sakabirya, akabirya gakuru, tweje tuzovuza ingoma zicanganije, iz'ikizungu niza zindi mwari musanzwe mumenyereye, zose zizoba ariho ziri kugira ngo duhitere intege abakinyi bacu, turabe ko bashobora kuduha umunezero, uburyohe bwo gutembera uhagaze neza ugaye mu gisagara cacu ciza cane ca Gitega. Oya, mbwira neza, uvuze ingoma iz'ikizungu, ushatse kuvuga itubarire. Izi ngoma nyene z'iterambere zisanzwe zifise Flambeau du Centre, zisanzwe zifise Aigle Noire, zisanzwe zifise New Oil, ubu natwe zamaze kudusesekamwo muri Musongati. Nizo muzovuza? Tuzozivuza tucangana zirya twari dusanzwe tuvuza, tukubite nyine umuziki umere neza kuri stade Ingoma. None ko byahindutse, muri phase aller Flambeau du Centre yarabatsinze, ibintu bitari bimenyerewe, none ubu ntabwo bamufise yuko nk'abafana mushobora gucika intege, Flambeau du Centre ikasubira ikabatsinda? Nakubwiye, umufana ntashobora gucika intege, ahubwo iyo utsinzwe uraba ahantu watsindiwe, nawe ugategura, ukongereza inguvu, sivyo? Nuvuga yuko ubu muri Musongati rero, kugira natwe turabe ko twotsinda Flambeau du Centre, twaragerageje kongereza inguvu ducishije muri fanatisme, kubera muri côté technique ntitujayo twebwe abafana. Ducishije muri fanatisme rero, urumva twashizemo ibindi bitari vy'ingoma za kijambere, kugira ngo nyimba hariho umukinyi wa Flambeau du Centre canke atari bimenyereye, umukinyi wa Musongati we nk'ubu yamaze kuvyumva yuko azoba ari ibintu bimeze neza, byo bintu basanzwe bibaryohera. Atoye ibaro, aduga, avuga ati ndafise abafana banshigikiye. Bizoba ari ibintu biryoshe cyane vraiment. Perezida, ngaho rero mu Mugabe, urumva yuko bazanye ibintu bishasha, akabijyamweho ni igiki mugiye kuzana ko mwumva muri Musongati baje? Twe nacyo tuzana ko tosanga dubifise twe birahari. Twege tuvuza ingoma zirya izo twatangwa, tumaze kugira, twege tumaze kugira zibiri, tumaze kugira turu zibiri z'ingoma. Vyumvikana hari za kera n'iziri ubu, twese ngo zihari. Vyumvikana rero aba nivyo akamurare baza kuba baza bagomboye, bazaba bagomboye gusa mugombore neza ntimutsindwe. Abaza bagomboye bisaba baza kujya kunywa kuri impuzu nshasha, akamurare kazoba kahari nivyo. Mugabo kandi je nibaza yuko vy'ukuri ejo muravuza namwe natwe tuvuze, urumva ko hazoba haberewe, twivuga neza, bimera neza, yego. Namwe muheruka gutsindwa ku munsi wa 16 w'ihiganwa na Top Junior, ntabwo bamufise yuko abakinyi bashobora kubura akamorale, kubera namwe akamorale gashobora kugabanuka bivanye nuko muheruka gutsindwa, muca muhura na Musongati n'ibikoresho bishasha? Yo, mbega sha, umugwi wa kabiri ubuze morale, iyindi yose ishaka kihebera. Gushika n'uno munsi ndashaka kuronka cya kabiri, byumvikana ahubwo nkeneye izindi nguvu zituma nza guhiganirwa igikombe, kuko nubwo hojya mu muri imbere yacu nta gikombe irahabwa, vyumvikana turacyari muri course yo kurondera igikombe. Vyumvikana rero ejo nta gutakaza morale, ni kugira morale mpaka urukino rurangiye tubonye ibivuyemwo navyo ntawe uzobimenya, ntawe urabimenya, tuzobimenya ari uko urukino ruheze. Yego. Nuko wigeze gucishamo ikintu, Ernest, kwijanye n'umutekano, nka mwebwe mwakira umutekano ubazwa mwebwe. Mbega mwitunganije gute kugira ntihabe ikintu co guhungabana c'umutekano kuri stade, abashitsi bakirigwe neza, hanyuma bicarikwe neza, ntihagire ingorane na zimwe ziba? Mwiteguye gute? Mwiteguye kubakira gute? Misanzwe ku bijanye no kubakira, kwanza urazi ko derby igira abafana benshi benshi cyane. Hanyuma kwanza ingene bipanze kuri stade, ni ukuvuga yuko abazoba bajejwe security bazoba bambaye ibaji, kandi iyo baje nawe uyibonye uzoca umenya ati uyu izo biboneka ko uwo muntu azoba afise ico ajejwe kuri stade, kugira ngo akavuyo ntikavure kaduka, sivyo? N'ugize ikibazo agire uwakibaza. Ico ni kimwe. Hanyuma ku bijanye no kwinjira, ntidushaka yuko bazovuga ngo twabarenganije, ngo batugumije hanze. Ni naco gituma navuze nti ahubwo Club Urumuri yoje kare ikagura itike, je kugura itike, umuryango ukaba ujya wo kuri côté kuri aho hahoze haba aba Aigle Noir. Hanyuma rero tukabinjiza, bagaca binjira. Turafise aho twabateguriye, hazoba hariho protocole ibereka ati mwebwe nahanye uno munsi ku bikorwa vyanyu. Hanyuma iyindi miryango ni kurya vyari bisanzwe, izoba yuguruye. Kurya muryango mukuru nawo ucamwo imiryango ibiri kugira ngo abafana babandanye binjira bameze neza. Naco gituma twokwihagarara ko cane ku kijanye na Club Urumuri, kubera ko ntidushaka ko bazavuga ngo twabarenganije, ko twabacereje. Dushakanye tuze dukubita umuziki kuva abakinyi imbere yuko baja mu ma échauffement mu kibuga gushika urukino ruhere. Ego. Ego, no kuvuga ikijanye n'umutekano nta kibazo na kimwe? Mu kijanye n'umutekano kirateguye neza, nta kibazo na kimwe. Mbega tuca tugaruka kwa Gilbert, naco abafana ba Musongati barigeze ko bavuga ko bakara, barigeze ko bavuga ko usanga ibintu batavyorosha. Mbega nabo uno munsi niki ubabwira? Jewe ico nobabwira kimwe gusa, mbanza kuvuga abafana ba Musongati ntibakara, kubera ko derby zose zimaze kuba ziba zitwa kumenga zaza kuba mwintuzeye mw'imishwano niki, mugabo nizo nkino za mbere ziba ziri umutekano ntangere ngaha kuri stade y'Ingoma. Ni naco gituma abafana Musongati ntibakara. Kubijanye n'abafana Musongati, ico nobabwira, nibaze bashize umutima hamwe. Hanyuma baje bafise umutima hamwe, bakire ibivuye mu rukino ku mpande zose. Hanyuma duhuriye mu bibanza bitandukanye byo mu gisagara cacu ca Gitega, dusangira agacupa, dusangira agafanta, kuko tuba dusanzwe tugasangira mu rukundo ntangere, nta bindi. Twe twibaze yuko ku kijanye n'abafana vraiment ata kibazo, ari sawa, n'ama derby yamasa neza, nibaza ko ari neza cane. Ego Gilbert, muriteguye? Mwumvise ukuntu muzokwakirwa, murabishima? Turabishima cyane, turabishima cyane. Nibaza yuko nkuko muhora mubibona kuri stade iyo Musongati yakiriye, burya akandi kantu amaze kubona nk'i défaut mu Musongati, uwo ari we wese avuga ko ashoboye, ni ukuvuga n'uwo batabikorwa arabikora. Rero murakunze kubibona cyane, ugasanga abantu ko stade bariko barayugara, bakugurura akantu winjira umenga ni uri mbeba ikirinjira mu ntuzeye. Nibugurura imiryango, abantu batonda imirongo ku buryo ata muntu n'umwe bizokwankira yuko yinjira muri stade. Kandi ivyo bintu biba biba kuri Musongati gusa. Vyumvikana rero ko bakosoye, navyo ni vyiza. Ejo abantu bisanzure, binjire neza, bareke kubijya bintu byo kugundana, babikuremo kabisa kugira ngo umutekano uboneke kuri stade. Nayo hasigaye jewe nibaza yuko byose ndabishima, yabivuze neza ko babitunganije neza, ariko kandi na bya bindi tuba tubona ko basohora abantu match y'ikiraba, umuntu yicariye ahantu kubera panique, ugasanga yabunze ahantu kubera kumbura ivyo ntawe uzi ingene mu mutwe wiwe hameze ngo Bitomore neza, perezida. Hari umuntu aza kuri stade n'ubwoba bwinshi, ntagire n'umwe baganira, akaguma ari fixe yirabira umupira, akozorana ko amuzunguruka ngo ujya n'umurozi, ngo ujya n'umurozi. Bijya rero nibaza yuko bijya twobisezera ngaha Gitega vraiment. Ejo ntize tuyibone umuntu yicariye ahantu bamuvundura yiriye agati kiwe ngo sohoka wewe waje kuroga. Be bijya bikorwa na équipe yakiriye? Bijya bikorana ekipe yakiriye, nivuga ati wewe mwaje kuturoga. Bijya bikorana ekipe ico cyo ndagishinze cyane icyo jisho, ivyo bintu ntibize bibejo vraiment. Ntibize bibejo. Inyifato abafana ba Flambeau du Centre bogira niyi? Inyifato abafana muri centre bogira ni ya yindi nyene, ni uko bokwicara mu ruhande twavuganye. Urabona ni waza watwakiriye kandi batwakiriye bazovugiza hajya bahora bavugiriza. Natwe hari côté ino ku ruhande rwo haruguru kuri entrée principale, hari akantu twe tukunda guhagarara, niho no hamagarira abafana ba muri centre ko ariho bohagarara, hanyuma bagafana bari kandi mu mutekano ntangere, ntihagire vraiment uwo akabi kazova ko muri Flambeau du Centre yagiye gusotora abafana ba Musongati. Imbere yuko turangiza, mbega Gilbert, ku munsi w'ejo uriteguriye? Urabona ko uzotsinda? Ku munsi w'ejo, nk'uko mugenzi wanje wa yabivuze, espoir yo gutsinda ndayifise. Ku bice bingana? Ibice birenga 80% ndabifise. Uti ndabifise kubera iki? Abakinyi barahari, abakinyi dufise mwuno mwaka si ba bakinyi bo mu myaka 3 iheze, bamwe batari bamenyereye amahiganwa, no bivuga gutyo ko nibo bari bakiduga daye, nibo bari bakiduga. Ubu twazanye abantu bamize akabuye k'abakinyi, apara akabuye k'abagabo, abamize akabuye k'abakinyi vy'ukuri, badakinisha umuntu ahubwo bakinisha ukuguru, vyumvikana. Rero jewe espoir yo gutsinda ejo numva ihari, numva no mu mutima numva ndemye, ariko kandi ni nkuko no gutsindwa bishoboka. Kubera iki? Abo tuzohura ntibazoba bafise amaguru abiri bobo. Nuko gutsindwa rero nzone bishoboka, mugabo kandi nzoza kuri stade nizeye yuko nza gutahukana amanota 3. Flambeau du Centre ibice 80% gutahukana intsinzi. Musongati namwe nibingana? Twebwe je mbere ndashirako nisigariza nk'igice 1%, kubera nshaka mvuga ko dufise 99%, kubera ko je ntiwo nsanga mu rugo iwanje ngo gende unkubise, niyo no vyemera. Ndi umugabo, ntegerezwa kugwanisha ibishoboka vyose kugira nzinde. No kuvuga utegerezwa gutsinda vyanka. Ndarondera impande zose kugira none simba ndi mu rugo iwanje. Mu rugo iwawe, umugabo n'umugore n'abana bose bakubitana gaca wigiye. Birinze bishika naho birinze bishika, nzovuga ati yorugabo rwanteye muhira rundosha ingufu, reka ndagubahe. Niko bitegerezwa, ni fair play, niko bimeze, ntegerezwa guca ndagubaha. Hanyuma ku kindi nashaka kwishura ku kibazo c'intuzeye c'ukuntu abantu bagundana ku match ya Musongati. Ku match ya Musongati, icambere, Musongati ifise abafana benshi, ivyo byo turavyemeranya yuko ivyo atawubideha yuko ifise abafana benshi, mugabo sintinya no kubashira kwa makosa kubazoraba iyi video, kubazoraba iyi televiziyo, sintinya kubashira kwa makosa. No kuvuga yuko abafana ba Musongati bashika i match isigaje iminota 15 kugira itangure. Uri mu ndongozi. Twama twabiteye akamo, ni ukuvuga yuko wowe uzoza kuraba i match usanga i match igomba isigaje iminota 5 itangure, sivyo? Mu kwinjira muca mugenda mufatanye, kuba mwese muri ko muraniganira kwinjira. Ico ndabasaba rero, ndabasaba yuko imiburiburi boshika imbere y'iminota 30 urukino kugira rutangure. Bashitse imbere y'iminota 30, bishinashitse n'imbere y'isaha, kubera ko ndazi imbere y'isaha stade izoba yuguruye, bagaca rero baza, kandi nta magondane ishobora kuba huguruye imiryango itatu. Mugabo iyo baje hasigaye iminota 5 kugira ngo urukino rutangure, haca haba akajagari, ugaca usanga nibijya bica bishika bukagara imiryango, kubera ko nabo ababa bari ku muryango bashaka yuko hinjira uwagize gute, uwarishe itike, no ku vyo bafishije bijanye n'image, baravuga yuko ata muntu azokwinjira kuri stade atarishe. Rero nyarukira uri umufana wa Musongati, umufana wa Flambeau, ushike kare, hanyuma ugure itike yawe imbere y'uta 30 kugira i match itangure, ucuja ku murongo, hanyuma ukarabe n'amazi meza, wirinde COVID 19, hanyuma uce winjira muri stade urabe i match izo bintu nziza cyane. Hanyuma kubijanye no gusohora abantu indani muri stade, ivyo twe twarabisezereye muri Musongati. Ivyo twe twaramaze kumenya yuko nyimba ivyo bintu bibaho vy'uburozi, mpanda vyumva ari umuhanga ndakoza kundabisoma za Tanzania, iyo Simba na Yanga bakina, abo bitwa bapfumu bobo baja ku meza imwe, bavuga ati twatakane rero, barabana, nagutsinda joza kwa wandushije. Ni kuvuga yuko rero twebwe muri Musongati ivyo bintu twarabisezereye. Nyimba tuzoba, nyimba uwo muntu azoba yaje, naza akora akazi. Nyamba natwe uwo muntu azoba ahari, mugabo nize ko atawuhari. Nyimba azoba ahari wo muri Flambeau canke wo muri Musongati, nabo batakane barabe nibaroshwanyishwa, intsinzi itaha itegerezwa gutaha. Ijibe ndibaza batahuye, intsinzi itegerezwa gutaha aho ishobora gutaha. Uvuze neza ati jewe by'ukuri two tuzoba twizaniye, wo tuzoba twizaniye, twe tuzoba tuzi igere karakora musaza nivyo uvuze. Ntawe uzobasohora, nta byo gusohorana. Tawe gose, kandi uko bizogenda kose by'ukuri mwa twige tuzoba turiko turaba umupira wo mu kibuga kabisa. Nuko rero mwavyumvise, bakunzi ba Gitega Entertainment TV, turiko dusozera ikiganiro cacu, ariko sinogenda ntashimiye aba barongozi bino migwi, na cane cane ino migwi y'abafana bashoboye kwitaba kino kiganiro. Ariko Gilbert, hari akajambo kanyu mufise ushikiriza abakunzi ba Gitega Entertainment TV, ushikiriza novuga abakunzi ba Flambeau du Centre, abakunzi b'umupira muri rusange? Akajambo ka nyuma novuga bwa mbere, muri rusangi abakunzi umupira w'amaguru turabahamagara ko ejo ca ejo by'ukuri, nkuko umugenzi wanje yabivuze, boshika kare kugira ngo bareke kugundana, ko hari murambo nahi n'abakagukomera kubera kugundana. Boshika kare bakaza kuraba imisore yabo aho igejeje mu bijanye no gukina umupira w'amaguru usukuye kandi cyane. Hanyuma ku rundi ruhande, mu bafana ba Flambeau du Centre sanzwe ndongoye, bavyumvise ko ari ukuriha itike, bavyumvise ko ari ukuriha itike, kandi aho bari bose ko bavyumviriza bako batubona, bitegure by'ukuri kuriha itike kugira ngo ntagire uzotera akajagari ashitse kuri stade, bamenye ko ari ukuriha nyene no kwinjira umuntu yarishe. Hanyuma ikindi naco, niko nyene ndabahamagara ko nyene bamaze iminsi babigira, babandanye bitegura mu bijanye na fanatisme. Bumvise yuko na bagenzi babo bo muri Musongati nabo nyene by'ukuri bo baza bagomboye akazu gashasha, mugabo kandi kuzoba rwihiganwa duhezanyayo, kuzoba rwihiganwa kugira ngo turabe ko hari urusha uwundi. None rero tubasaba na discipline kuri stade. Imatch irangiye, izova vyavuye mu rukino baze bavyakira uko nyene, kubera ko habona babiri hagatsinda umwe. Murakoze cyane. Nawe akajambo ka nyuma ubwira abakunzi bacu bari badukurikira kuri Gitega Entertainment TV, ubwira ndetse abakunzi ba Musongati, abakunzi b'umupira muri rusange. Jewe akajambo ka nyuma nshobora kubwira abakunzi b'umupira w'amaguru cyane cyane, ni ukuvuga yuko boshika kuri stade kare imbere yuko urukino rutangura, nk'iminota nka 30 canke isaha, kugira ngo imigundano ibanze ipunguke. Hanyuma ku bijanye n'abafana ba Flambeau du Centre, ni ukuri turabagenzi, turabakunda, ahubwo tuzobakira neza nabonye bavuga ati twashitse mu rugo rwiyubashe, baduge batidoga. Hanyuma ku bijanye n'abafana ba Musongati, nibo benshi. Kuba aribo benshi rero, ahubwo nibo bashobora kumva kano kamo kanje, nkababwira nti shika kare, mushike kare kugira ngo mutange akarorero kubo mu kubashitsi muzaba mwakiriye, mutange akarorero kubera ko ndazi yuko hazoza n'abandi baje bava mu zindi ntara, babone ko akarorero keza Igitega iyo hageze derby ari derby zisumba izindi derby zose ziba mu gihugu cacu c'u Burundi. Je nibaza yuko atabindi norenza ko atariho gusa imatch iheze twese tugasha duhana amaboko canke tukaramukanya gutya, bivanye n'ibibazo turimwo, tukaramukanya tukerekana yuko ivyavuye mu rukino vyari vyiza cane kandi twabiryoherewe twese. Murakoze. Nuko rero bakunzi ba Gitega Entertainment TV, ni kuri izi mpanuro n'aka kamo turangirije ko twari ko dutegwa n'izi ndongozi, haba ku ruhande rwa Flambeau du Centre, mwumvise nurongoye abakunzi canke abafana b'umugwi wa Flambeau du Centre, haba ku ruhande rwa Musongati ni cegera c'urongoye abafana ba Musongati. Abo bose tubashimire cyane gose ku kanya baduhaye, tubashimire namwe muri ko muradukurikira. Ntimwibagire guca kuyimbonesha kure yacu kugira kuri Facebook muyipartage, mwereke abandi bose ibyiza biba bihari. Kuri YouTube turahari, kuri Facebook turahari, tuguma tubibutsa yuko no ku zindi mbuga tugiye kuza cane gose. Mugumane natwe igihe cyose kuko turabakunda.